Assalamualaikum Umah dan teman-teman semua. Ini tuh video pertama kali aku karena sudah lama banget gak bikin video. Di video kali ini aku tuh pengen berbagi tips gimana caranya kalau aku tuh nyimpan tahu. Kalau aku tuh beli tahu banyak tapi gak dimasukin kulkas. Jadi buat Umah dan teman-teman semua, kalau pengen stok tahu putih kayak gini tapi Umah nggak punya kulkas, teman-teman nggak punya kulkas, itu mudah banget mah. Ini tuh tahu putih yang masih empuk banget kayak gini ya mah ya. Ini nanti caranya cuma direbus aja. Jadi siapin air yang buat konsumsi. Habis itu ini tahunya tinggal dimasukin aja. Ini aku beli tahunya lumayan banyak, sekitar 5.000 lah dapatnya, ya lumayan sih. Kalau di daerah sini itu entah kenapa tahunya tuh, kalau tahu yang putih kayak gini tuh empuk banget mah, jadi baru dipegang gitu udah hancur kayak gitu. Jadi aku mau berbagi tips gimana caranya biar tahunya tuh nggak gampang hancur dan nyimpennya itu nggak harus di kulkas, cukup di luar ruangan aja. Itu udah sampai sampai berhari-hari lah. Karena ibu aku tuh juga kayak gitu, karena di rumah gak punya kulkas kan, kalau punya tahu gitu ya cuman diginiin aja. Tahunya ini aku dapatnya lumayan banyak mah, jadi kalau digoreng itu ya paling 4 kali gorengan lah, 4 kali gorengan. Terus biar nanti kalau mau goreng gampang, ngerebusnya dikasih garam ya mah ya. Ini biar tahunya kenyal sama tahunya ada rasanya, jadi ketika mau goreng nggak usah kasih garam-garam lagi, nggak usah kasih bumbu lagi. Habis itu direbus. Ini ngerebusnya nggak usah lama-lama banget, 30 menit sampai 40 menit lah, sampai dia tuh bener-bener nanti sampai mendidih. Habis itu sama tahunya tuh udah ada tekstur kenyal-kenyalnya gitu. Jadi tahu putih ini tuh juga bisa bisa buat stok lauk ya mah ya. Kan kalau lauknya telur terus kan ya bosen ya anak-anaknya ya. Jadi tahunya itu nanti bisa digoreng, digoreng crispy, digoreng apa. Nanti lain video aku bikin yang versi-versi masakan aku ya mah ya. Terus ini tahunya kalau udah mendidih tuh kayak gini, jadi dia tuh tambah gemuk gitu. Tapi sebenarnya nanti kalau udah dingin nanti kempes lagi. Ini tahunya udah jadi mah, jadi tahunya tuh kalau udah dingin tuh jadi kempes-kempes lagi kayak gini ya. Jadi teksturnya tuh kenyal-kenyal, terus nggak gampang hancur gitu. Semoga videonya bisa bermanfaat ya mah.